Koj mus kos tiv tas tag koj mam li mus nyem lub tswb kuv tso qhov tshiab koj thiaj li hnov. Ua tsaug. Nyob zoo os niam hluas Maiv Tiaj. Nyob zoo niam laus Thoj. Hluas, hnub no koj muaj dab tsi koj hais rau kuv tau paub os, kuv thiaj pab tau koj na. Koj tu siab dab tsi los hais rau kuv mog, kuv twb yog koj tus niam laus. Ua li os niam laus, twb yog kuv tus txiv wb hais lus tsis sib haum li, kuv tu tu siab kuv thiaj li tuaj txog ntawm no, kuv thiaj yuav tuaj piav qhia koj xwb os niam laus, tu siab tshaj plaws li os. Yog li ntawd los tu tu siab dab tsi os niam hluas, muaj dab tsi los kav tsij hais qhia kuv paub na. Es niam laus, twb yog kuv tus txiv wb hais lus tsis sib haum li, nws cem cem kuv, kuv hais nws thaum twg ces nws ntaus kuv tas li xwb os, vim hais tias nws lub siab phem phem, nws mus hauj lwm los niaj hnub mus ua phaib, niaj hnub mus ntaus qe hlau tsis los tsev li, tsis los ua mov rau peb cov niam tub noj, tsis los pab zov me nyuam li, tsis tau tes ua hauj lwm li, thiaj chim chim kuv lub siab npaum li no. Yog niam hluas, xab maim no ces cov txiv no ces laj laj nrhiav tau ib tug txiv zoo li os mog. Tus twg los koj tus kuv tus los coj tib yam nkaus xwb os, xab maim tiam 21 no ces laj nrhiav tau ib tug txiv zoo li os. Ces kawg yuav tau ua lub me siab ntev xwb os niam hluas. Kawg ua li koj hais lawm xwb os niam laus, vim hais tias twb muaj tej me tub me nyuam, koj yuav nrauj txiv rov qab mus los tu tu siab li, mus txog los tsis zoo li thaum yus ua hluas nkauj nyob, es ntshe yuav tsis tau mus los zoo thiab phem los ntshe yus ua ib siab ntxaub yus cov me nyuam xwb os niam laus. Ua li los mas niam hluas, txhob tu tu siab os, txhob muab xav nqaim mog, muab xav rau teb luag teb luag chaw thiab os, xav rau lwm tus thiab yus thiaj xav ua neej nawb. Es wb twb tham ntev ntev lawm ces wb tham los li no xwb os niam hluas, lwm hnub muaj dab tsi wb mam li rov qab sib tham dua, txhob tu tu siab, kav tsij rau siab ntso pais tu yus tej me tub me nyuam mog. Ua tsaug ntau ntau niam laus siab zoo, kuv tus me niam laus, twb yog muaj koj es kuv thiaj li muaj hnub no mog.